Assalomu alaykum barchaga kanalimizdan xos betlari. Ne tog'da bir proyekt bitimizda quvonch g'ullaymiz, olib chiqmoqchimiz. Ovon sevishib o'tgan Nox rayonida Shariyat ham Berdaq degan jo'raballarimiz, tusqallarimiz qo'l ko'mak beruv uchun mana belim bo'lib kelib o'tiribdi. Alloh bersa bugun kechagi aytgan qo'rdoqlarimizdan mo'shli qilib pisirib, obetda o'sadi, bir o'rk istab, sonra bir sökümlestirge hareket isteyemiz. Kaçı vaxtı demek küçürük. Soğuk otunla pisken avukatta bir şöyle ustalarımı yesek deyip niyetlip. Dağılışı sonra hazır bir hareketliyemiz. Yeni gecağında hazır bizlerge kömek beri atkan sonra nöksürayalıq mert çoralarımızda bir kürset barı hareket isteyemiz. Tanıqalar olsa ne korparsanız nöksürayında olsun diye mert yetilip varken sol sebeple üyemiz. Sene de bir kızgın jumuslar baslan bakşı. Demek ki otkan ata analarına rahmet olsun deyip berzetler dünyaya geldirgen. Kettin. Kese köp adam aytıp atır et, özüñe özüñ quatın bolıp ketsen keyingi waqtlar aynalara bakıp deyip. Qumay ne qılasan en? Assalamu alaykum. Жа бирге келдик, келип отурган кезимизде сендес экен айбет биз, со экранда көрүп аткан туысканларыбыз. Мен Нөксүрөн тараптан бизлерге үлкен жардам колдон созуп аткан Шарияр жан Бердак деген жораларыбыз аман болсун деп турабыз. Кудай калесе эки түрлү реңди косуп атырбыз. Соны бул күн түбөттө кадем тартылып эле со Kıdem dağılıp kenen halkalar istedikten gelip ısılamadın istedikten cihazlar bilen bol bizlere fark yok dedi. Kutlar bize ısını isteyemiz. Kuk beden kızıl roz bir sürekli arlastık. Usulama uğrağımız. Şeytip, jetpeyağın yerine ancak bir roz bir yapıp gelmeyin. Kutlar bize videoda onunla kore veririz. Hazır kese bize istedikten özel bir kürlüğümüzü onamadı. Sonuç için ustalar kütübek. Bir jaksı var, insanlar var, dışarı sırsa, bir şunsun içine bir devamlı olsa, ekranı ağır çıksa. Мақтан сәйтіп, бүтін елге көрсетсек, біздердің қарабанықта бір-бірімізге мейірман, ынсалар көр деп, сонымен видеоларым шыда кенге тарап, өз елдеріне жетіп барыпты, қол көмек беремен деп айтқан ынсаларға міне көріп отырған болсаңыз. Алла берсе, үйдің өзгерістерін видеоларымда көрсетіп бара береміз. Сіздерді қолдап тұрасыз, жақсы пікірлерді қалдырамыз. Сол Шариер мен Бердак, құдай қаласа, Нөксәнің атын жоғарылап шығу үшін, құдай қаласа, біздерге қол көмек созуға бел болып келді. Осындай туысқанларымызбен бірігіп екен арқылы танысып отырғаныма жүрек қуаныштымын. Онда видеоны бастаймыз. Бәрде өлшенер сынақ қарыста Бір достық сөзім бар қызба алысла Солған бір бүге Достар, енді көп барып отқан болсаң Шеңіс ағамыздың үйінің отына барып біз құлақ алсе Өткенде басамасын басып Енді қатал жоқ көзімде сол жүрегіміз ашып барлап ол дамаз отын түсіп бірбек Сол отынан пайдаланамыз енді газы келді Әмбезет баяғы Ахвалын жүздесе жақсы. Содан кейін құртыпты, отын әзір. Соны алып пайдаланамыз кеттік. Жерде де бәрі ірі отын, бізге майда отын алып қайтын деп еді. Көресіз майдалан шығарып сұрап аламыз сонда. Аз қойып тұр. Бәрде өлшенер сынақ қарыста Бір достық сөзім бар қызба алыспа Солған бір бүге жан беріп өлге
жетимге қол созып нан беріп үлген. Бұл емес ақиқи шын өмір басқа, достым өзіңді бас, әдінен аспа, көздерін толтырып кетпесін жасқа, әкеңнің жанында бар болып үлген. Балаңа бір сабақ қалдырып үлген. Жинаған тергенің қалады ертең, кейінгі өмірде бай жарлы бірте. Дүния бұл шайтанның шарабы білсең. Буланың исінен деген, асқазан деген қаттыға қуанып тұрды. Оттан пісірілген ауқат жейміз деп. Парлап қойды, парлап. Тас көрсетесіз бе маған? Енді ұсталардың қай жеріне келгенін көрсетіп барамыз. Құда қаласа сол Нөкіс районынан келіп отқан адаспасам Жақбетлер тема деп айтатын еді, иә? Темасы қоздың жігіттері біздерге. Сол аз өлке шығып кетеді ол жақ бар. Егер біреу білер, біреу білмейтін болса, Нөкіс районына баратып қасып ем, оң болып дейміз. Сол темасы қоз беттен қолымен келген жігіттер осындай дәрежеде кінә жұмыстан өндіріп жатыр. Кеше біздер Әлхан екеуміз мынандай жерде түсіп қалдық, кешке дейін бар еді әлектерін айтып жүрді. Бәрібір айттым ғой, ұстаныңыз дегендей болмайды, өздеріңіз дегеніміз. Шымшық сөйлеп қастап қойсыңдар, бекерге айтылма, ата боламыз деп. Мен өзіңіз жұмыс тауғанда көріп бара жатқан болсаңыз, осындай дәрежеде тақайсе, біздердің бір жерге жеткерген бір қалтамыз болар, үш тұрар жерге жеткеретін түрі бар екен. Біздер білмегеннен кейін баса береміз, баса береміз. Thank you.
Aziz ağa, ikinci oqat ne bey? Gel. Dostlar, kimdegin bilet olmasa yegirde ısı jasta bizler ısı zatta köp pisiret onedik. Bizler az bağına ağızkan adıkımızda kartoşkımız var ya da sonra uatka tastap koyup edik. Bunlar yine jek görmekine gelin. Onda ne uqat o kartoşka küyüp gitmey ma? Kartoşka jam gitmey ma? Degen sorular berdi bağına. Dostlar, aytkanday köp barıp atkan bolsaңız Nukus Norozbey konkurs avtomashina oynatıp atkan kasibesimiz bar edi. Kişi amanat bergen, sol kasibesimiz bizlerge 4 bilet ajıratıp berdi. Sahin Salar kanalında kimdegim sol ağza bolıp aktif katnasıp like bastırsa, Kuda kalesi komentariyada köp aktif katnasıp turgan adamların arasından sol konkursta oynatıp atkan bilettin iyesini saylaymız. Amanşılık bolsa hem otusunu öz kollarımen tapsıraman son üçün. Kanalımızda tez-tezden adam qosıp sol Jora Jolasovumuz ağayın tuskalanız bolatın bolsa konkurs biletlerinden kap koyman 4 bilet aldık. 2-ün Instagram'da oynatamız. Instagram kanalımızdan bar 2 bilet de soyaqta oynatamız. Kusaydın 20'sına deyin asıqamız. Kusaydın 20'sına deyin Kuda kalesi. Küskan be? Ova. Kusaydın 20'sına deyin Kuda kalesi anıqlayın su jenit pazarımızda. Berdap менен Шарияр жораларыбыз мен Нүксүрөндөн келип, Алла разы болсун, колдумун аябай, субыр жайдын сайна сырай кошуу үчүн үлөсүн кошуп аткан экен. Алла разы болсун дейбиз. Биринчи нөбөттө айтып өтөрүм, акеге карап кул өсөр, шишеге карап кыз өсөр дегендей, кус уясында көргөн болот. Балдарыбызга өнөк болуу үчүн әүөлү өзүбүз ушундай заттарды иштөөбүз керек. Балдар сонун көрүп, бизге эрүү керек. Демекчи отканым ayrım adamlar var, her gün artırlı fikirleri videoda onunla koyup ötemek, özellikle koyup burası olmaz. Kettik. Hoş çakmaz akenin balığa bergen ahlı. Şimdi oylap görüyorum ben, eğer böyle artışılığa dayısa geliyor bana. Derim fikirlerin müne, salın fiyatı mı? Ağa, nege bloggerler resap bere veredi? Balama, bu bloggerler tek kalktı, jeyip jürgen balılar o. Bularga sene vermek koy. Сахи әкенің берген ақылы. Аға неге блогерлер жай салып бере береді? Балам ау, жақсылық қылу әркімнің қолынан келе бермейді. Соң үшін бұл дүниеге бір рет келет келсең, қолдан келгенше үлкен жігіт болсаң, сол ажағыларыңдай халыққа жәрдем берсең, ата-анаңа рахмет деген гаптың өзі үлкен қуаныш біздер үшін үлкен бақыт. Соң үшін жақсылық қылуға тырыс балам, яхшы ма? Яхшы ағажан, менің үлкен жігіт болсам, сондай ісілерге қол ұраман. Молодец балам, жақсы адам болды. Міне достар, азғантай болса да видеода әркім өзіне керегін алып алады. Енді біреулер өзіне басқаша қабылдар, енді әркім өзіне тиісті затларды әркім өзіне қабылдап алар. Бұл жерде айтпақшы болғаным, қолдан келгенше балаларымызға өрнек болайық, қолдан келгенше жақсылық жолына өздеріміз осындай бір қиналатқа шақырған жағдайдан қолдан созса біздерді көріп балаларымызға сол затты істеуге талпынар еді. Бүгінгі видеомызды жұмақлаймыз. Бүгін Шария ханым Бердақтың қолдауымен осындай бір комнатамыз бітіп қала қойды. Міне бұл күйгеннен кейін ашық свет шығады, өздеріңіз көріп басқаша бір ертең көзіңіз қуанар дәрежеде болады. Жүзде басқаша свет болады. Азыр қыздар болғаннан кейін чөңдей отырып тұр, және айтуыңыз мүмкін бұл қайттан қара свет басып тұр, ашқылы свет бассаңыз қайтер еді деп жатқандарға ертең күн және бірте видео ашатын болса көрсетеміз. Бүгін сол шардайлар қолдан келгенше жәрдем қолын созды. Енді бір комнатамыз қалды, бір комнатамызға және де бір үлесін қосылман деп жатқан жақсы адамдар болатын болса сол қайсы районда болуынан қаттен әзір ниетке түйіп қойған болса ол келе береді. Ол үшін ешкім тосқауыл ете алмайды. Қолдан келгенше біздерге бір қосылып жақсылық жолында біздермен бірге болсаңыз қуанышты болар еді. Бір комнатаға тұрды, бір комнатаның реңін
birgeltti hop desek, sonmenin hajetkanan kesin sağıt, milyon emlilerin tüseyimiz. Sonmen kuşulak toy belgileriz. Münayakta fazla oylanıştın bitirgen jayı var. Sonmenin iki ömür olsup, ısı bir ustalar menen, tağda başka üzeri körü ötkan körürmen, aklas bağlantilerimiz menen, tüz nesip toy arkalı körüşüp basak şöyle konusul olarak. Sizlerge de rahmet, aman olun. Sizler de insanların köbeysin. Ustalarımızın sonday ayrıqımın kısılarda sileyi versin. Bizlerde kaspiresilerimiz var. Solara kelin, eləcə olsa, kol köpəyimiz dayaman deyimən. Bir Allah yarğı olup, əmmemizge. Bir günümüz beni hiç kimden besef, hiç dene bulmaya. Sizler de insanların köyü versin. Allah kuş boğazını verip, sonday bir yaxsı günlerde körüp, sonday jayeti olarak sağlık. Bundan da belirli saplarınız köyü versin deyimən de. Ne deyimən de sol, sonday günler əmmege nesip etip, özümüzdeki perzentlerimizden sonday bir insan bol, yaxsı insan bol, kelege gelsin. Toylarına keyifge, toylarına görge, nesip etsin Allah. Rahmet Allah'a. Sizler sollasın. Kasım'ın sonunda, hadi maçı kürentinde, sizler de dünyaya getirgen atanan sarayın hakkında ayetkin beledi. Sizler de insan benen düşlastırıp atan Allah'a hamdu sonalarında ayetkin beledi. Allah'a Allah, sonday bir insanlar ben düşlastırıp, benim istep atan isime jeğilik yetip berip, sonday insanlarda müsak kağıray jüreğine, kömekleşeğine, jüreğine, dız etken de olsa da bir sonday kişken etatta жүрөнө салып койгон экен. Мине сол себептен ушундай агалар менен жүздөшүп, көрүшүүгө нисип, мине ушундай күндөрүм ээрсиздик. Болсо бир-бирибиз таанайбыз, ар ким бир-бирибизге алдыгым адамбыз. Тек жакшылык үчүн бири-бирибизге көмөктөшүү ниетибиз. Тек жакшылык жолунда бирге жүрүү, бул жалгансып кеткен бул дүйнөдө ар зат жалган, ар зат калада түшөдү. Биздин алдын аталып сакалып кеткен зат бул калада, дайча калып кете берет. Сол колдон келгенче биз менен бирге болсоң шуда кубанычтуу болот экен. Бүгүнгү кол көмөгүн берип, биздердин жумушту жеңилдеткен сол жашайлык ага элдерибизге рахметибизди айтабыз. Хаммеңиз сол саламат болуңуз, аман болуңуз дейбиз. Эртең күн көрүшүп эсептесин. Рахмет.